Ҳазну аамҭазы акомпиутертә томограф аус ауеит Гагратәи араионтәи, Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭақәеи рҿы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы зырԥҳақәа гәазҭарц зҭаху есыҽны рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа изҳауеит. Абраҟа ачымазаҩцәа ирызцәырҵит даҽа проблемакгьы. Хаҭала Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы иқәгылоу акомпиутертә томограф иахыршәаауа аԥаразы ҳтәылауаа агәынамӡарақәа аадырԥшуа иалагеит. Иара 2500 мааҭ аԥара ахшәаатәуп. Ари изакәантәума ҳәа акьыԥхьымҭақәа цәырҵуа иалагеит асоциалтә ҳақәа рҿгьы. Иахьа ашьыжьнаҵы аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа аусзуҩцәа ргәы рҽанӡамкәа Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит. Хаҭала акомпиутертә томограф ауада дыҩналаны игәеиҭеит. Аԥсны Ахада аҭыхратә гәыԥ ицӡамызт, арҭ ҭелла иҭыху, иаҳзаарц кадрқәоуп. Аслан Бжьаниа ахәышәтәырҭа анапхгара дҵаны ириҭеит, аҳәынҭқарра харџьала иаахәо амыруга хәыда-ԥсада ачымазаҩцәа рымаҵ ауа иҟарҵарц. Иахьатәи амш иалагӡаны иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ ахәышәтәырҭа иаҭааит, амала иҷыдоу амаҭәа ахьҳамамыз иахҟьаны аҩныҵҟа ҳаҩнамлаӡеит, избанзар акомпиутертә томограф ҟазҵарц арахь иааиуа еицырзеиԥшу гәаранк иқәгылоуп, аковид чымазара змоугьы измамгьы. Аковид чымазара зхызгаз ҳкорреспондентцәа руаӡәк лакәзар, уахь дыҩналеит, арҭ ижәбо акадрқәагьы ҭелла иҭыхуп. Агәаран иқәгылаз ачымазаҩцәа акомпиутертә томограф ахә шәатәума ҳәа азҵаара аҭак еиуеиԥшӡамкәа иҟарҵеит. Џьоукы хәыда-ԥсада иаҳзыҟарҵоит рҳәазар, абжеиҳараҩык ахә ахшәаара иазыхиан. Арентген-ҟаҵарҭа аҟәша аиҳабы Аслан Берзениа иажәақәа рыла, акомпиутертә томограф хәыда-ԥсадоуп. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Аполлон Гәыргәлиа излаҳаиҳәаз ала, изакәантәымкәа акомпиутертә томограф ачымазаҩцәа ахә ахьаддыршәшәо иҿыцны имаҳаит, аха ахылаԥшра имч ақәхаӡом. Хаҭала ижәдыруазма акомпиутертә томограф ахә шахыршәаауаз ауаа? Акомпиутертә томограф адагьы иара ахәышәтәырҭақәа рҿы иахьабалакгьы ишыршәуаз зегьы иаадыруеит. Сара сымацара сакәӡам уи здыруа, иаадыруеит зегьы, аха сара уи аус знапаҿы иҟоу изшәои, изыршәои сара срыбжьаланы рџьыба сҭаԥшуа уи са схы исзаҭәашьаӡом. Уи ҟазҵаша иҟоуп аструктурақәа, игәарҭаат. Иангәарҭалак, афакт аныҟалалак, нас изыхҟьо, изынԥо уаҩҵас иҭҵааны, нас ахаҵгылара ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи абас ауп аҭакс иҟасҵо абри шәызҵаара. Акомпиутертә томограф иаҳхысыз ашықәс азыҳәан хынтә аремонт ҟаҳҵеит. Ҳәынҭқар иҟанаҵеит. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада иажәақәа рыла, акомпиутертә томограф лассы-лассы иԥхасҭахоит. Аҳәынҭқарра ахәышәтәырҭаҿы ани акомпиутер ахаҭа ықәургылоит, аха арентген ықәургылоит, аха даҽа диагностикатә аппаратура ықәургылоит, аха иагу, иабзоу, иаҭаху, ахарџь зқәуҵаша, иаахәатәу адетальқәа убригьы есымша иауҭалароуп, ируҭалароуп. Уи аныҟамлалак, дара аус адызуло ауаа рхатәы џьабаала, рхатә ԥарала иаархәон. Аха уи харџь иҟаиҵаз ирхынҳәырц далагон. Абри зегьы-зегьы аԥсҭазаара иҟанаҵаз ахала ишьақәгылаз процессуп. Мышкы иалагӡаны акомпиутертә томограф ҟазҵо ачымазаҩцәа 70-ҩык ианреиҳау ыҟоуп. Аполлон Гәыргәлиа иажәақәа рыла, аковид чымазара зыхьуа араҟа ирыдрымкылозароуп, аха акомпиутертә томограф ҟазҵарц зҭахны иааиуа аӡәгьы мап ицәыркӡом. Абас ала, ҳуааԥсыра ирдыруазарц ахәҭоуп Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы акомпиутертә томограф аҟаҵаразы ахәԥса шахшәаатәым. Иаҳҳәап, ахәышәтәырҭаҿы уи азы аԥара шәатәуп ҳәа шәарҳәаргьы, ижәдыруазароуп закәанла уи шиашам. Дениза Гергиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.